Талдықорғанда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған қоғамдық көлік қызметі ашылғалы арбаға таңылған азаматтардың қозғалуы жеңілдеді. Инватаксидің игілігін көріп отырғандар өте көп. Елмира Смағұлова дәл осы инватакси қызметінде диспетчер болып жұмыс істейді. Кембағал жандардың қоңырауларына жауап беріп, тапсырыстарды тіркейді. Бойжеткен өз ісінен ләззат ала білетіндердің жандардың бірі. Себебі ол өзі сияқты жандардың жағдайын жақсы түсінеді. Мүмкіндігінше автокөліктердің уақытылы жетуіне тырысып бағады. Бұдан бөлек Елмира қоғамдық шараларға жиі араласады. Жуырда өткен тәуелсіздік аруы байқауында екінші орынды иеленді. Көңілі ашық, пейілі кең ару. Қиындықты жеңе білетін мұратқа жетеді деген ұстанымда. Өз өзіне сену керек. Өз өзіне сенімділік болу керек. Коляскада отырсам да осындай неге жетем деп мақсат қою керек мүмкін. Осындай жұмыс жасай аламын деп. Басында қиындықтан талай қиындықтар болады. Онда да өте білу керек, өтіп шығу керек деп ойлаймын мен сондай.